Nous allons vous raconter l'histoire de Poussy, le petit éléphant. Vous saurez que le moment est venu de tourner la page de votre livre quand vous entendrez Poussy faire ce bruit de trompette comme ceci. C'est bien compris? Alors, commençons. Un petit éléphant, heureux de vivre, passait son temps à danser dans la jungle. Il était sûr d'être un très bon danseur. 1, 2, 3, hop! 1, 2, 3, hop! Mais chaque fois qu'il frappait le sol de ses grosses pattes, en comptant 1, 2, 3, il ébranlait toute la forêt, et toutes les fois qu'il lançait une ruade en disant hop, il saccageait un buisson ou un arbuste. Ainsi, le petit éléphant dansait à travers la jungle, détruisant tout sur son passage, jusqu'au jour où il rencontra un perroquet bavard et insolent qui lui dit « Pourquoi es-tu en train de nous embêter ainsi et de mettre peu à peu toute cette belle forêt en pièces? Quelle sorte d'animal es-tu donc? Je n'en ai jamais vu encore qui te ressemble. » Le petit éléphant répondit « Ma foi, je ne sais pas quelle sorte d'animal je suis. Je vis dans la jungle tout seul, et pour me distraire, je danse et je rue. Je m'appelle Poussy. C'est un joli nom, et je trouve qu'il me va bien, n'est-ce pas? » C'est en tout cas la seule chose qui t'irait bien, puisque tu le crois. Car pour le reste, c'est plutôt le contraire. Tes oreilles sont trop grandes pour toi. Et ton nez aussi. Regarde, il traîne par terre. Quant à ta peau, elle est si large pour ton corps que tu ressembles à un gros sac, mal rempli et tout plein de plis. On devrait t'appeler sac à plis. Poussy poussa un gros soupir. Il se regarda et trouva en effet que la peau de ses jambes était toute ridée. Il répondit au perroquet. Oh, je crois que tu as raison. Il faudrait que j'essaye d'arranger cela. D'après toi, que faut-il que je fasse? Je n'en sais rien. Je n'ai jamais vu quelqu'un aussi mal fagoté que toi. Le petit éléphant essaya de repasser sa peau avec sa trompe, mais ce fut sans résultat. Puis, il tira la peau de ses jambes, mais cela fit encore plus de plis et de rides. Le perroquet, qui l'observait, riait de ses efforts sans essayer de l'aider. Quand on dit que ma peau fait des plis, c'est vrai, je vous l'avoue. J'ai le nez trop long, les oreilles en chou et la peau des jambes qui se tortillent. Mais que faire pour arranger ça? Que faire pour être bien repassé? J'ai le nez trop long, les oreilles en chou et la peau des jambes qui se tortillent. Pas moyen d'être élégant, ma peau n'est pas un gant. Mais je ne peux pas comme ça en changer. Dans cette peau je dois rester. Je voudrais cacher tout cela sous un drap, sous une toile à matelas. J'ai le nez trop long, les oreilles en chou et la peau des jambes qui se tortillent. C'est à cet instant qu'un tigre majestueux apparut. Il était souple et élégant, et sa peau lui allait comme un gant. Poussy courut vers lui et lui dit « Oh, monsieur le tigre, dites-moi, je vous prie, pourquoi votre peau ne fait pas de plis? Le perroquet dit que la mienne est toute fripée et toute ridée. Je voudrais avoir une peau comme la vôtre. » Le tigre se moquait des soucis du pauvre Poussy. Il se sentit flatté cependant par les compliments du petit éléphant, tout en n'oubliant pas que c'était l'heure de son repas et qu'il avait très faim. Il répondit
Ma peau m'a toujours bien été, parce que je prends beaucoup d'exercices en bondissant et en galopant. Mais si toi, tu n'as pas envie de faire de l'exercice, je peux t'aider en dévorant un bon morceau de ce que tu as en trop. Merci bien, monsieur le tigre. Je préfère prendre de l'exercice. Tenez, regardez comme je peux courir. Et Poussy s'enfuit ventre à terre aussi loin qu'il put. Dès qu'il se sentit en sécurité, Poussy commença à faire des exercices. Il bondit, roula sur le dos, se dressa sur ses pattes arrière et marcha sur ses pattes de devant. Hélas, rien ne semblait changer sa peau. Au bord de la rivière, Poussy rencontra à nouveau le perroquet aussi moqueur. Oh, il lui dit: Oh, tu sais, j'ai tout essayé, mais les exercices n'arrangent rien pour moi. Je ne sais plus quoi faire. Oh, plonge dans la rivière, comme le crocodile. Ta peau va peut-être rétrécir. Poussy, sans hésiter, plongea dans la rivière. Il roula dans l'eau, nagea sur le dos, fit 1000 jets d'eau avec sa trompe. Il s'enfonça comme un sous-marin, et il en était là de ses exercices quand il aperçut, nageant vers lui à toute allure, un énorme crocodile, la gueule largement ouverte, prêt à lui croquer d'un coup de dent ses jolies oreilles. Laisse-moi manger un bon morceau. Elles sont trop grandes pour toi. Poussy bondit vers la rive et s'enfuit une fois encore ventre à terre. Il tremblait de peur et pleurait de désespoir. Il ne me reste plus qu'à me cacher dans un trou noir et profond, assez grand pour m'abriter. Ainsi, je ne verrai plus ces rides et ces plis qui me rendent si affreux. Il finit par trouver dans un gros rocher un trou noir où il se blottit en sanglotant. Soudain, il entendit un terrible rugissement. Il regarda à l'extérieur et vit un énorme lion qui approchait de la caverne où il était blotti. J'ai faim. Hurlait le lion. Je n'ai rien mangé aujourd'hui. Je ne peux pas dire que cette petite gazelle, toute maigre, était un repas. Pas plus que ce singe minuscule. Et ce buffle, il était si dur que je n'en ai pas croqué la moitié. Et ces tortues, on ne peut pas compter les tortues. C'est des grosses coupes, presque vides. Oh, j'ai faim. J'ai si faim que je pourrais manger un éléphant. Disant cela, le lion avançait à grands pas vers la caverne où Poussy était caché. Oh, ciel, tout est fini. Je ne vais plus avoir à me soucier de mes pieds et de mes rides. Ce lion va me dévorer. Tremblant de peur, Poussy bondit hors du trou en poussant de grands cris de trompette. À cet instant, toute la jungle retentit d'un énorme vacarme. C'était un troupeau d'éléphants gigantesques qui venait de la plaine et entrait dans la forêt, brisant tout sur son passage. Affolé, le lion s'enfuit aussi vite qu'il le put, craignant d'être piétiné et aplati comme une descente de bille. Poussy regarda, émerveillé, tous ces gros éléphants qui poussaient des cris de trompette en faisant trembler le sol sous leurs pieds. Comme ils étaient beaux! Poussy courut vers eux. Ils l'entourèrent avec tendresse. Ma foi, ils avaient eux aussi de grandes oreilles et un grand nez, et leur peau était aussi fripée et aussi ridée que la sienne. Oh, chic alors. Oh, je voudrais bien vous ressembler. Mais tu nous ressembles, tu es un splendide éléphanteau, un vrai petit sac à plis comme nous tous. Oh! Et cela rendit Poussy si joyeux qu'il se mit à danser. 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3, hop. Tous les gros éléphants dansèrent avec lui. 1, 2, 3, hop, 1, 2, 3. On aurait cru qu'il y avait un tremblement de terre.
Je sais que ma peau fait des plis, c'est comme ça que je suis jolie. Avec mon nez mou, mes oreilles en chou et la peau de mes jambes qui se tortillent. Pas besoin de faire des manières, bien repassé, de quoi aurais-je l'air? J'ai mon long nez mou, mes oreilles en chou et la peau de mes jambes qui se tortillent. Il n'y a rien qui m'aille aussi bien qu'une peau toute fripée. Pour un éléphant, je suis élégant, c'est la peau de mes parents. Allez vous cacher, vite les gars, sous un drap, sous une toile à matelas. J'ai mon nez trop long et mes feuilles de chou, sûr, je suis un éléphant pur. Le méchant perroquet qui assistait, perché sur une branche, à la fête des éléphants, croyait que c'était la fin du monde. Il s'envola en piaillant aussi vite qu'il le put, loin, très loin de la jungle, pour ne plus jamais rencontrer de petit éléphant.